Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli kay ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa giraray, Diyos marahay na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang intensyones, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving in honor of Saint Joseph, dulot ni Rosie B. Azupardo Cantara and family, para man sa birthday blessing ni Manny Labanda, asin sa birthday blessing man ni Jose Henaro Perez. Iwa man espesyal na kahagadan para sa good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family. Iwa man espesyal na kahagadan si John G. Bongao, Nathaniel Nino Tang, Jacqueline Rose Tanyada, Christian Jenson Tanyada, para man to pass the war exam ni kan Mabilin family, para man sa travel, work, and health ni kan Recuenco Valmonte family, para man sa kapahingalaon kan mga minasunod na kalag, Benito Voltaire, dulot ni Pauline Imperial D and family, Froilan ni Rosie B. Azupardo Cantara and family, Jose ni Nilfali and family, Evelyn Cansoriao family, Ruby ni June Miguel and Chad Ribaya, Jesus Diakeng, dulot ni Rafaelita How and family, sa kalag ni Jose, dulot kan Aguilar family, kay Henry ni Emma Chan and family, Carlos kan PVLB Incorporated, All Souls, dulot ni Wency Malaya and family, sili man sa kalag ni Love Light, dulot kan Labanda asin Bordeos families. Matinog na po ang kapos. Sa ngaran ka nama, sin kanaki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indugabos, mga tugang. Maray na agaman po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kadagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon ita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. Hilinga kami o Diyos, kaglalang asin kagsakop kan gabos na bagay, asin danganing mamatayan mi an bunga kan sa imong pagkaherak, itugot mo kaming maglingkod sa imo sa bilog na puso. Huli kay Jesucristo, ang kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa liturhiya, kantataramon, asin himateo nyato, an enot na babasahan.
Ginuno sa inot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Uyan tataramon na sa imong masasarigan. Kung igwanin magmaot na maging leader sa simbahan, marhay na katungdanan sa iyang minamaot. Kaya ang leader sa simbahan dapat na magkaigwanin ugali na daing kakundian. Nagagom saro sa ng beses, tataong magpugol sa sadiri, mahuyo, marhay an ugali. Ang nakikihimanwa pinapasakat sa iyang harong. Marhay na para tukdo, bakong para inom, bakong mainiton an payo. Marhay, kundi mabuot asin matuninong, bakong makikwarta. Dapat manas siya tataong mag-ataman kan sa diring pamilya. Ang mga aki pinapatuod sa marhay na pasunod, asin sa marhay na pag-ugali. Kung ang sarong lalaki day tataong magpakarhay kan sa diri niyang pamilya, paano siya makapangataman kan simbahan ng Diyos? Dapat na bakong kaayon sa pagtubod. Tibaad kun ang kapaabaw-abawan sumakat sa iyang payo, dangan makundinar siya arog kan demonyo. Kaipuhan man na ang mga tao sa luwas, kan simbahan igwanin pagalang sa iya. Tanganing dai siya magkaigwanin maraot na dangog, asin dai mahulog sa litag kan demonyo. Siring man, ang mga diakono dapat na mga lalaking iginagalang, bakong makikwarta. Dapat na malinig ang sa indang konsensya, saka masarig ang sa indang paniwala sa pagtubod na ipinahayag. Dapat na baluon mo na bago akoon ang paglingkod bilang diakono. Siring man, ang mga babae dapat na mga iginagalang, bakong mga paralibak, kundi nagpupugol sa sadiri, mga babaeng mapapaniwalaan. Ang mga diakono dapat na mga lalaki na saro sa naan agom, tataong mag-ataman kan sa indang mga aki asin pamilya. Ang mga marhay magutob kan sa indang katungdan bilang mga diakono, magkakamit nin halangkaw na kaumawan para sa saindaman sana, asin sa kasarigan sa saindang pagtubod kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maglalakaw ako sa kalinigan nin puso. Maglalakaw ako sa kalinigan nin puso. Dapat sa pagkaherak asin katanosan, mag-aawit ako. Aawiton ko sa imo kagurangnan. Maglalakaw ako sa dalanin kabanalan. Nuarin ka madalaw sa ko. Maglalakaw ako sa kalinigan nin puso. Mamumuhi ako sa kalinigan nin puso, sa laog nin sakuyang harong. Asin dai ko iaatubang sa sakong mga mata, an anuman akaramputan. Maglalakaw ako sa kalinigan nin puso. Namumutan ko ang mga maimbod sa kinaban, asin mag-ierok sinda sa kaibahan ko. Itong naglalakaw sa dalanin kabanalan, siya ang maglilingkod sa ko. Maglalakaw ako sa kalinigan nin puso. Matinugan ka bo sa paglukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa sarong banwa nan ngaran na In. Kay iban mga disipulos asin dakol na mga tawo. Kan siya nagdadangadang sa pintuan kan banwa, nahiling na ilinluwas na ilubong an sarunggadan. Iyo-iyong aking lalaki kan sayang ina na balo. Dakol na tawo hali sa banwa nakipaglubong. Pagkahiling sa ina si Jesus naherak asi nagsabi, "Day ka magtangis."
Dangan rinanihan ang kabaong, dinutan, asin nagsabi, Danguga ako, aki, bumangon ka. Angadan buminangon asin nagtaram, nag-umaw sa Diyos asin nagsabi, Dangan tinaon ni Jesus sa iyang ina, gabos inabtanin pagkatakot, nag-umaw sa Diyos asin nagsabi, Dakulang propeta an uya sa tahaw niyato, sinungko nin Diyos an sayang banwaan. An baretang kaining nangyari, nakabalangibog sa bilog na Judea, asin sa palibot na rona. Mga tugangan marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marhay na aga sa idugabos, mga tugang. Sabi kan mga pag-aadal sa social psychology, ang mga mirondaa, usually, they pinagtatabangan ang nahihiling ninda ng mga nangangaipo, lalong-lalo na pag may nakakahiling sa sainda. Igwa man da ng mga sitwasyon na people do intervene, pero sa kadakla na beses, garibaga pinapasipara ninda pag aram nindang may nakakahiling sa inda. Sinabi pa kang pag-aadal na ang mga individual daa mas nagtatabang kung sinda igwanin good mood, marayan pagmati, o kaya kung sinda igwanin panahon na magtabang sa iba, o kaya may nainot ng nagtabang, matabang man sinda. Mas madali daang maghagad din tabang sa saday na banwa or baryo kaysa sa dakula na syudad. Minatabang daa ang mga tao kung nahihiling ninda na sunagahagad din tabang, karapat dapat natauanin asistensya. Igwa man nagsabi na ang mga tao nag-o-offer kan sa indang tabang duman sa mga nangaipo purely out of altruistic reasons. Igwa man daa, out of sense of empathy or out of sense of compassion. Ining tataramon na compassion, hali sa Latin, duwang tataramon sa Latin na pati, but sabihon to suffer, asin man cum, but sabihon with. O pag sinabi niya itong compassion, it literally means to suffer with. Sabi ni Father Henry Nouwen, compassion asks us to go where it hurts, to enter into places of pain, to share in brokenness, fear, confusion, and anguish. It challenges us to cry with those in misery, to mourn with those who are lonely, to weep with those in tears. It requires us to be weak with the weak, to be vulnerable and powerless with a powerless. Ang compassion da bako su hali ka sa itaas, asin matau ka sa nanin tabang. Bako day ni gari baga yaon ka sa privilege or sa position of privilege, asin mantatabangan mo so underprivilege. It is not a reaching out from on high to those who are less fortunate below. Bako da ang compassion, there is a gesture of sympathy. It is more than pity. So compassion means going directly to those people and places where suffering is most acute and building a home there. So nagdadanay ka, bako sa ng buntog. Kadakol na mga instances sa tuyang ebanghelyo na pinagre-record na si Jesucristo nahiro,
sa iyang puso. Pero niya tatasango niya na pagkakataon si Yesu Kristo na herak man, digdi sa babayi, nagadan sa iyang aki. Saro sa pinaka mamundo na linya sa bilog na ebanghelyo, iyo ang mga tataramon na iyong aking lalaki kan sa iyang ina na balo. Na-imagine nindo, sarong babayi na nagadanan nin solo niyang aki. Na ining babaying ini, gadanaman so sa iyang agom. Solo-solong aki kan sa iyang ina na balo. You can just understand kung gurano ka kulog ini duman sa ina. Wala na nga ni siyang agom na sa kultura kay ito very patristic na iyo nagsuporta sa iya tapos ngunyan suaki niya na iyo kutang na matabang sa iya wara na, gadana. Nasa pinakahirarom siya sa sosyedad kan mga Hudiyo. Naherakan sa tuyang kagurangnan. Asin binuhay niya giraray suaki kaining balo na ini. Klarado mga tugang na sa Biblia, habo kang mahal na Diyos na may magadan. God desires life, not death. Ding pakiaram sa Yesu Kristo, kung di siya makasimba sa masunod na Domingo. Na siyempre, pag nagduman ka sa pinagbibitbit na kabaong kaini, siyempre, kakaputan mo. As in, pag kinaputan mo, mati ka. Ding pakilabot kay ito sa Yesu Kristo. Anong mga pakilabot ko kung maging mati ako sa mata kang lay? Ang importante, tinabangan ko ining babayi na naghihibi. Digdi sa gawi na inikan sa tuyang kagurangnan, may mga adal kitang pwedeng maguno. The first thing, of course, is the invitation to be compassionate. Na maging maherakon, na dulukon itong mga tao na sa hiling niya to nang ipuhan ng tabang, di man siya hinagadan ng tabang kan mga yaon duman. Si Yesu Kristo mismo ang nagdulok. Asin pangadua, na manginotan ang pagkaherak, asin pagkamot, kaysa duman sa diman kang batas. Kaysa duman sa diman kang lay. Na maski nga ni sabihon kan mga tao na maati si Yesu Kristo, dinhuli sa pagkapot duman sa bangkay, mas nangenot so sa iyang pagkaherak, asin pagkamuot para duman sa mubay. Itas niya to, itong mga tao na aramta na nadipisilan. Itong mga tao na nasa laylayan. Itong mga tao na nangaipuhan ng espiritual asin material na pangangaipo. Hagadon niya to sa antabang kan sa tuyang kagurangnan. Natabangan man ang mga taong ini. Asin man magtiwala kita sa kapangyarihan kan mahal na Diyos na magtaunin buhay. Asin man paglaom. Sampang kan mga kadipisilan, kan mga kagadanan, asin pagbalo sa kinabanay ni. Amen.
Pagpamibigaw mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa idong atang, makumanlugod kang Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyangaran para man sa pakinabang niyato at sin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugayi an sa mo mga pag-arang, asin kay raking akua, ining mga pagdulot kan sa imong nasasangkuban, tanganing ang dinulot ni lambang saro sa kamawan kan sa imong ngaran, magdara sa samong sa gabos sa kaligtasan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinagakaligtas. Dadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhana dayong kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamot sineselebrar mi an sayang pagagadan, sa buhay na pagtubod pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglao, minahalatan mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sinangeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tangani para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kay ini, tainian sa kuyang hawak day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kay ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan dinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba, di Santa Maria Virgen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na dayang kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sinbinatuod kang Diyos no nakawalian na ngahas kitang magsabi, Aman mo dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. An sa mong kakadong sarwal daw, itaw mo sa muyang unyan. Asin patawaron kami kan sa mong mga salan, siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa muya, asin hari kami pagdrasugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hari paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya patuninong asin magkaburonyo, gususog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinarauhan kita kan tanda, nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kidaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero.
Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namibibi kami sa dirihon lugod an sa muyang mga isip asin hawak kan gawe ni langit no na balaog tanganing bakoan sa muyang buot kundi an bunga kay hindi iyon mangurog sa mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give to us, it's
Maray na aga po.